Siema, tu Wahacz. Przyznam, lepsze wrażenie niż się spodziewałem zrobiła na mnie automatyczna skrzynia biegów Xtronic w Renault Clio. Jeśli ktoś nie chce zmieniać biegów samemu w tym modelu, to niekoniecznie musi decydować od razu na hybrydę, a może właśnie na Xtronika. Zapraszam na test, gdzie opowiem o skrzyni, a także ogólnie o tym modelu. Jako że na przestrzeni lat zrobiłem już kilka filmów o tym hatchbacku Renault z innymi układami napędowymi, ten test chciałbym zacząć od omówienia silnika i skrzyni, które dostałem teraz, a później przedstawię pozostałe aspekty związane z Clio. Automat Xtronic był w ofercie przez dłuższy czas, później przy okazji liftingu z 2023 roku zniknął, a teraz znowu się pojawił i niezmiennie łączony jest on z jednostką benzynową 1.0 TCE o mocy 90 koni mechanicznych, czyli taką samą, jaka obecna jest w wariantach Clio z manualnymi skrzyniami biegów, przy czym silnik ten z Xtronic radzi sobie według mnie lepiej niż z manualami i zapewnia w konsekwencji lepsze wrażenia, co wynika ze specyfiki tej przekładni. Mamy tutaj bowiem do czynienia z bezstopniowym automatem, bez tradycyjnych biegów, za to z obrotami płynnie dostosowującymi się do potrzeb i niepowiązanymi na sztywno z prędkością, przez co można na przykład przyspieszać przy stałych obrotach. I ta płynność skuteczniej niż się spodziewałem maskuje trzycylindrowość silnika 1.0 TCE, który przez swoją budowę ma tendencję do bardziej warkoczącego dźwięku. Gdy testowałem tę jednostkę z manualem, częściej operowałem w wyższych partiach obrotów, a silnik bardziej dawał o sobie znać. Tymczasem automat Xtronic podczas normalnego przyspieszania po wciśnięciu gazu szybko zwiększa obroty, ale też robi to płynniej i tak samo szybko znowu one spadają po odpuszczeniu pedału, co powoduje, że odczuwalna kultura pracy benzyny jest korzystniejsza niż gdybym sam zmieniał biegi i nie chciał tego robić aż tak często. Wciskając ostro gaz nie ma już cudów i silnik wkręca się na wysokie obroty i nieraz utrzymuje je, chociaż wtedy komputer stara się symulować fizyczne biegi. Nie zawsze to robi i gdy akurat nie, skutkuje to monotonnym i mniej przyjemnym dźwiękiem, ale jako że 90-konny Clio do takich manewrów nie zachęca, to ten minus był przysłaniany u mnie plusami związanymi z zachowaniem podczas normalnego przyspieszania. Dodatkowo, jak na bezstopniową skrzynię przystało, dostaje się tutaj bardzo dobrą płynność podczas zwiększania prędkości i brak szarpnięć i to wszystko powoduje, że Xtronic jest moim zdaniem najprzyjemniejszą do jazdy skrzynią, jaką w Clio można znaleźć. Lepszą również niż ta z hybrydy, bo tam chociażby podczas doładowywania akumulatorów silnik trzyma okresowo podwyższone obroty, czego nie jestem fanem. Z kolei pod kątem dynamiki bohater tego testu tak wypada od 0 do setki. A tak od 90 do 140 km na godzinę. Generalnie Clio z testowanym układem napędowym przyspiesza bardzo płynnie, ale nie jakoś bardzo dynamicznie. Osiągi są moim zdaniem wystarczające, aby bezpiecznie dojechać do punktu docelowego, ale poza miastem nie ma co nastawiać się na wykonywanie jakichś manewrów wymagających bardzo ostrego przyspieszania. W mieście dynamika jest lepsza, a bez względu na okoliczności automatyczna skrzynia Xtronic nie ogranicza możliwości jednostki napędowej, bo sprawnie wkręca litrową benzynę na obroty. Zawsze względem manuala dostaje się też większą wygodę jazdy bez konieczności własnoręcznej zmiany biegów i to wszystko powoduje, że auto takie jakie testuję może być ciekawą propozycją dla osób, które preferują automat, a nie chcą dopłacać do hybrydy e-Tech, która jest wyraźnie droższa, bo kosztuje o 14 600 zł więcej. Xtronic względem manuala też kosztuje więcej, bo w jego przypadku dopłata to 7800 zł, ale wciąż mówimy o aucie, które z niezłym wyposażeniem zamyka się poniżej 100 000 zł. Jeśli chodzi o spalanie, to w Warszawie samochód zużywał mi średnio 7,5 litra na 100 km, na zwykłych drogach poza miastem były to okolice 4,5-5 litrów, a na ekspresówkach 6,5 litra. W porównaniu z manualem różnicę odczuć można bardziej w mieście, bo tam zużycie paliwa automatu było wyższe około 1,5 litra, w innych warunkach wskazania były porównywalne. Całościowo zatem Xtronic stał się moją ulubioną skrzynią do Clio. Za najrozsądniejszą wersję wciąż uważam tą z fabryczną instalacją LPG i manualem, ale pod kątem czystych wrażeń z jazdy testowany automat jest górą.
zauważyłem w nim tylko jedną dokuczającą bolączkę, to znaczy jadąc bez przyspieszania w okolicach 50-60 km na godzinę, skrzynia ustala obroty na absurdalnie niskim poziomie 1100-1300, a wtedy trzycylindrowy silnik brzmi kiepsko i wibruje i bez wyraźniejszego dodania gazu nie ma za bardzo co z tym zrobić, a nie zawsze chce się ten gaz dodawać. Poza tym jest ok. Odkładając na bok układ napędowy, to Clio jest niewielkim hatchbackiem mającym 405 cm długości i 180 cm szerokości, czyli propozycją o bardziej miejskim przeznaczeniu. Aktualna generacja debiutowała w 2019 roku, a we wspominanym 2023 przeszła lifting, mocno wpływający na wygląd przodu, który stał się bardziej ostry stylistycznie i prezentuje się naprawdę dobrze. Szkoda tylko, że reszta nadwozia nie została do tego dostosowana i linia boczna czy tył są już bardziej obłe, w stylu tego, jak wyglądał front przed odświeżeniem, co burzy trochę spójność, ale i tak uważam Clio za niezmiennie ładnego malucha. Do jazdy dostałem wersję Techno, czyli środkową, która względem podstawy wprowadza inne zderzaki i trochę srebrnych akcentów, na przykład na trapie chłodnicy, a także 16-calowe felgi. W aucie testowym zostały one zastąpione 17-calowymi za 1200 zł ekstra, pomarańczowy lakier metalik jest w standardzie. W kabinie na takie żywe kolory nie ma co liczyć, a szkoda, bo kiedyś można było jako opcję je zamówić, teraz dostajemy wyłącznie wstawki z szarego materiału. Ogólnie projekt deski rozdzielczej nie zestarzał się jednak moim zdaniem, prezentuje się on ładnie i tak powiedzmy dojrzale jak na auto tego typu. Mamy tutaj także dobrą ergonomię za sprawą chociażby w pełni fizycznego panelu klimatyzacji z pokrętłami i informacjami wewnątrz nich. Powyżej jest rząd tradycyjnych przycisków do kilku dodatkowych funkcji. W testowanym egzemplarzu znalazł się system inforozrywki z większym ekranem 9,3 cala zamiast 7 cali w standardzie. Jeśli chodzi o oprogramowanie, to mamy tutaj jeszcze trochę starsze rozwiązanie z Renault, to znaczy EasyLink względem nowszego OpenAirLink. Jest ono gorsze na różnych płaszczyznach, ponieważ ten OpenAirLink jest po prostu usprawnieniem tego, co jest tutaj, no ale wciąż EasyLink daje radę moim zdaniem, tak jak widzieliście. Ekrany domowe opierają się o personalizowalne widgety, więc to można sobie dostroić do swoich preferencji. Całość działa, może nie jakoś idealnie szybko, jeśli chodzi o tę animację czy coś, ale w trakcie użytkowania ja nie miałem żadnych problemów, aby z tego wszystkiego wygodnie korzystać. Też interfejs jest z tym dużym ekranem odpowiednio zaprojektowany, że te wszystkie ikonki są odpowiednio duże. Logika menu jest łatwa do przyswojenia, więc ten system wciąż sprawdza się moim zdaniem naprawdę dobrze. Większy wyświetlacz wraz z fabryczną nawigacją, a także większym ekranem elektronicznych zegarów, co pokażę niedługo, wymaga dopłaty 2900 zł. Tylko dla nawigacji bym tej kasy nie dorzucał, ponieważ można sobie bezprzewodowo połączyć Android Auto czy Apple CarPlay i jest wtedy mapa bardzo przejrzyście prezentowana, chociaż przyznam, że w tym widoku łączonym trochę doskwiera to, że te obszary tutaj są takie duże i niewykorzystane, przez co ta mapa ma dla siebie trochę mniej miejsca, ale można ją sobie wziąć pełnoekranowo, więc nie jest to realny problem, ale już dla samego rozmiaru ekranu pomyślałbym nad dopłatą, ponieważ względem 7 cali jest to jednak duża różnica na plus w komforcie użytkowania. Zegary w swojej większej formie mają wyświetlacz 10,25 cala, a także możliwość wyboru widoków tematycznych. Jest chociażby widok z mapą, czy też bardziej minimalistyczny i to jest ok. Nie podoba mi się za to fakt, że względem poprzedniej wersji elektronicznych zegarów, która nawet była jeszcze w Clio już poliftingowym, które testowałem rok temu, nie można modyfikować tego, co będzie na środku i z prawej strony niezależnie. Jest tylko wskazanie z prawej strony do zmiany. Na środku niekoniecznie ta informacja o prędkości, tak eksponowana, każdemu będzie niezbędna, a chociażby ktoś chciałby mieć informacje o aktualnych obrotach i o średnim spalaniu, a teraz nie da się tego zrobić, ponieważ zniknęła też skala na tej tarczy i można sobie obroty tylko jako jedną z pozycji z tego prawego menu wybrać i jest to moim zdaniem kiepskie rozwiązanie, znaczy da się z tym oczywiście żyć, ale nie wiem czemu Renault zmieniało coś, co działało, na coś, co jest po prostu gorsze. Żeby być precyzyjnym, dopowiem, że wypełnienie tej skali zmienia się wraz z obrotami bez względu na to, czy ten cyfrowy obrotomierz jest wybrany, czy nie. Więc można mieć pewien ogląd, jak się sytuacja ma z obrotami, no ale wciąż brak tutaj jedynki, dwójki czy trójki na w pełni elektronicznych zegarach, gdzie to przecież nic nie kosztuje, jest dla mnie zupełnie niezrozumiałe. Konfiguracją zegarów steruje się z kierownicy, która przy okazji ma wyróżniająco się przyjemnie miękkie wypełnienie pod tą skórą, jak na tę klasę samochodów. Sterowanie odbywa się przy pomocy przycisków z prawej strony. Mamy też tutaj odbiór, odrzucanie połączeń. Z lewej strony obsługuje się tempomat, jest to wszystko bardzo intuicyjne. Tak samo problemów nie sprawia joystick za kierownicą do obsługi multimediów. Jego trzeba się nauczyć, ponieważ nie jest widoczny z perspektywy kierowcy, ale szybko można się do niego przyzwyczaić.
Konstrukcja ta ma tylko jeden minus, to znaczy wyciszanie muzyki odbywa się poprzez wciśnięcie jednoczesnej głośności do góry i do dołu, co nie zawsze zaskakuje za pierwszym razem. Wolałbym, żeby do tego był jeszcze jeden dedykowany przycisk. Wolałbym także, aby zamiast niepotrzebnie grzebać przy zegarach, Renault zajęło się unowocześnieniem strefy ładującej, ponieważ mamy tutaj dwa USB, ale oba są w standardzie A. Zdecydowanie jakieś USB-C by się przydało. Jest także złącze 12V, to jest ok, a także indukcyjna mata do ładowania, jako opcja została zamówiona w egzemplarzu testowym. Jest także złącze AUX do przesyłania muzyki w bardzo oldschoolowy sposób. Nie wiem, ile realnie osób będzie z tego korzystać, no ale jest, za to nie ma z tyłu żadnych dodatkowych portów USB. Z lewej strony kierownicy mamy kilka dodatkowych przycisków, chociażby do łatwego wyłączania wybranych wcześniej asystentów bezpieczeństwa. Można też sobie regulować jasność. Generalnie wszystkie istotne funkcje mają swoje tutaj dedykowane fizyczne elementy sterujące. Nie trzeba gdzieś przekopywać się przez menu, dzięki czemu Clio uważam za bardzo przyjazne w użytkowaniu auto. Wiek konstrukcji widać nie tylko w standardzie USB, ale również w kamerach, bo ich jakość jest naprawdę kiepska, no ale wciąż używalna. Zaletą tego, że nie były modernizowane, jest z kolei to, że nie są aż tak szerokokątne, jak to teraz jest w modzie, dzięki czemu obiekty po bokach nie są aż tak rozciągnięte i lepiej ocenić można perspektywę. Kamera z tyłu w Techno jest w standardzie, system 360 stopni wymaga dopłaty 3500 zł, w pakiecie z czujnikami parkowania z przodu, ładniejszymi światłami z tyłu, a także automatycznym hamulcem postojowym. Dodatkowi asystenci parkowania nie są moim zdaniem tutaj niezbędni, bo Clio ma niewielkie nadwozie i przód łatwo można w nim wyczuć. Z tyłu jest gorzej przez wysoko poprowadzoną i niewielką szybę, ale już nawet w bazowej odmianie dostaje się w standardzie czujniki parkowania z tyłu. Pod kątem manewrowalności to dużo zależy w Clio od wybranego trybu jazdy. Na ustawieniach komfortowych układu kierowniczego mamy niewielki opór kierownicy i można testowanym Renault sprawnie podróżować gdzieś w mieście. Z kolei wybierając ustawienia sportowe, wyraźnie kierownica się utwardza i jak na tak małe auto jest to poziom trochę nawet zaskakujący, przy którym w terenie zabudowanym czuje się pewną ociężałość reakcji. Przy wyższych prędkościach dostaje się jednak dzięki temu bardzo dobrą pewność prowadzenia. Dodatkowo Clio zawsze ma wyraźną bezpośredniość reakcji, więc jak na taki zwykły, niesportowy model, właściwości jezdne są tutaj mocnym punktem, nie tylko pod kątem bezpiecznego dotarcia do celu, ale również dostarczania trochę pozytywnych emocji. Zawieszenie samochodu jest umiarkowanie zestrojone. W egzemplarzu testowym felgi z cieńszymi oponami uwypuklają mniejsze nierówności, ale wciąż amortyzatory nie radzą sobie przesadnie twardo z większymi, więc dla mnie wygoda nawet przy dłuższej jeździe była ok. Co najwyżej do przemyślenia jest zostawienie mniejszych felg. Poza standardowymi dla wersji Techno 16-calowymi obręczami dostaje się w tej odmianie też dobre moim zdaniem wyposażenie. Względem podstawowego Evolution dochodzi chociażby dostęp bezkluczykowy, automatyczna klimatyzacja, czujnik deszczu, wspominana kamera cofania, a także wybór trybów jazdy, skóra na kierownicy czy fotel kierowcy z regulacją wysokości. Zatem moim zdaniem 8700 zł do Techno warto dopłacić. Evolution też da się oczywiście jeździć, ale osobiście pewnie żałowałbym później tej oszczędności, długoterminowo użytkując samochód. Ze skrzynią Xtronic Techno oznacza kwotę 93 700 zł. Wciąż jednak, aby osiągnąć poziom wyposażenia egzemplarza testowego, trochę rzeczy trzeba zamówić. W aucie, które dostałem, zaznaczone zostały wszystkie opcje dodatkowe, które łącznie kosztowały lekko ponad 10 000 zł i ustaliły cenę auta na poziomie 104 300 zł. Wybierając manualną skrzynię do benzyny bez LPG, cenę samochodu nawet ze wszystkimi dodatkami obniżyć można do 96 500 zł i tutaj widzę główny problem z przekładnią Xtronic, że jest droga. Wciąż jednak, tak jak mówiłem na początku, jest ona znacznie tańsza niż hybryda e-Tech, która jakoś spektakularnie osiągów czy zużycia paliwa nie poprawia, zatem testowany mechanizm dla osób, które w Clio nie chcą samemu zmieniać biegów, jest moim zdaniem rozsądniejszy. Chyba że ktoś nie chce już za bardzo liczyć się z pieniędzmi, to tylko dla e-Tech zarezerwowana jest usportowiona wizualnie odmiana Esprit Alpine, która wygląda jeszcze lepiej z innymi felgami czy ciemnymi wstawkami na zderzakach oraz kilkoma dodatkami w środku, więc szkoda, że tylko przy hybrydzie można ją mieć. Operując jednak w bardziej rozsądnych pułapach cennika, to egzemplarz Clio bardzo podobny jak prezentowany, tylko z trochę mniejszą ilością pakietów dodatkowych, można mieć również 1324 zł netto albo 1629 zł brutto miesięcznie w wynajmie długoterminowym w ofercie partnera Wahacz TV firmy Carlis Polska. Taka rata możliwa jest przy 3-letnim okresie wynajmu, zerowej wpłacie własnej i rocznym limicie kilometrów 20 000, a dodatkowo widzowie kanału, wpisując w uwagach do zamówienia na stronie kod Wahacz Free, mogą mieć darmowe podstawienie auta
to pod wskazany adres. Link do oferty umieściłem w opisie filmu. W kabinie, gdy jest ciemno, dostrzec można jedno dekoracyjne źródło światła w postaci LEDowego paska na tunelu środkowym, który wygląda moim zdaniem ładnie. Można też modyfikować jego intensywność świecenia, jak również kolorystykę. Wtedy też od razu zmieniają się kolorystycznie akcenty na ekranach. Niestety względem wersji przed odświeżeniem nie mamy tutaj już dodatkowych, rozproszonych już dekoracyjnych elementów świetlnych w klamkach, więc został tylko ten pasek, a jeśli chodzi o instrumenty pokładowe, to wszystko pozostało po staremu, to znaczy mamy neutralną i czytelną biel na przyciskach i przełącznikach i też żadnych braków w oświetleniu. Na zewnątrz, z przodu w Clio po liftingu znalazł się ostry i wyraźnie zwracający uwagę wzór świateł, który wypada moim zdaniem naprawdę ciekawie. Wszędzie na froncie mamy LEDy. Tak samo jest w kierunkowskazach w bocznych lusterkach. Z tyłu Renault nie ingerowało w oświetlenie, co poskutkowało też żarówkowymi kierunkowskazami. Z jednej strony wzór już LEDowych świateł pozycyjnych wciąż wygląda naprawdę dobrze, ale z drugiej jest on trochę zbyt delikatny aktualnie moim zdaniem w porównaniu z tym, co obecne jest z przodu. LEDowe światła główne w Clio nie są wyposażone w żadne zaawansowane funkcje adaptacyjne, a ich konstrukcja oparta jest o odbłyśniki. Dostaje się w ich przypadku przeciętną precyzję poziomą odcinania obszaru jasnego od ciemnego, ale za to pozytywnie jak na rozwiązanie tego typu wypada moc świecenia, bo ta jest naprawdę niezła. Całościowo jednak światła w Clio nie wyróżniają się niczym szczególnym, zwykłe statyczne LEDy. Na tylnej kanapie, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie, to na nogi nie mam żadnego zapasu i moje kolana całkiem solidnie wbijają się już w oparcia. Na szczęście są one dosyć grube, a to jest dosyć twarde, więc osoba siedząca z przodu nie odczuwałaby za bardzo ruchów tych moich kolan. Nad głową, gdy się konkretnie wyprostuję, to stykam się włosami z pod sufitką, ale nie ma takiego ostrego wbijania się głową, więc nie ma też dramatu. Tunel środkowy jest w testowanym modelu w niewielkim stopniu wystający. Tylna kanapa nie jest wyposażona w rozkładany podłokietnik. Bagażnik Clio ma 391 litrów pojemności i dostajemy tutaj dosyć wysoki próg załadunkowy, jak na auto tego typu, umiarkowanych rozmiarów otwór, a także regularne kształty. Po bokach w kufrze mamy po haczyku i to by było na tyle w normalnych, powiedzmy, egzemplarzach, ponieważ w testowanym na wypasie jest także dodatkowy głośnik Audio Bose. Występuje również tutaj podwójna podłoga, można sobie regulować jej wysokość, a pod tą już właściwą jest w egzemplarzu testowym koło zapasowe. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń przy półce bagażnika w wyższym położeniu dostaje się podłogę bez uskoku, jedynie z lekko unoszącymi się oparciami. Podsumowując, Renault Clio to niezmiennie moim zdaniem bardzo udany mały hatchback, który sprawdza się nie tylko w mieście, ale również przyjemnie się nim jeździ w trasie. Przy czym to najbardziej w terenie zabudowanym docenić można obecność automatycznej skrzyni biegów. Zatem jeśli ktoś używa Clio przede wszystkim w takich warunkach i może sobie pozwolić na dorzucenie pieniędzy na automat, to polecam sprawdzić też Xtronic, bo może okazać się on dla niejednej osoby ciekawszą i bardziej opłacalną propozycją niż hybryda. I to wszystko, co przygotowałem o Clio z automatem. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carli z polskiej ofercie, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!